Hasteo samung kwrwi siklarokni bangmari kuchugo kasamani patimungno sejagwi pha salo Rajakhor Oklini laharo kaisa bike rally khlaikha DYFI. Manjakha DYFI ni haste achukphang Polash Bhumik tei haste tangphang Nobarun Deb. Hasteo samung humung tei sebuk twlangjakmani bangmari belai tolao klaimani bagwi ajimungni phataro lengprajak hasteni kwbangma sikla siklirok. Ajimung kwrwini bagwi twrwk twrwk samung hamyani phaising yapri sejak hasteni sikla siklirok. BJP haphangni abohai saktharmung kwrwi samung humungno sejakmani logi logi dalbidal samungno twiwi pha salo Rajakhor Oklini laharo kaisa bike rally khlaikha DYFI. Manjakha DYFI ni haste achukphang Polash Bhumik tei haste tangphang Nobarun Deb. Puila CPIM Pochim Jila tangnok bwskangni simi rally chengwi Rajakhor Oklini dalbidal lahar kitingwi paithago haino hai CPIM Pochim Jila tangnok bwskango phaiwi pairi rwjakha a salni khadumani bike rally. গত 4 বছর ধরে আমাদের রাজ্যে গণতন্ত্র আক্রান্ত, মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকার হরণ করা হয়েছে। একদিকে রাজ্য জুড়ে নৈরাজ্যের পরিবেশ তৈরি হয়েছে, আর অন্যদিকে শিক্ষা এবং কাজের অধিকার আক্রান্ত। শিক্ষা এবং কাজের অধিকার আক্রান্ত, গণতন্ত্র নেই। এই প্রেক্ষাপটে আমাদের রাজ্যে গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের লক্ষ্যে রুটি রুজির লড়াইকে আরও বেগবান করতে সদর ডিওয়াইএফআই এবং সদর এসএফআই, ডিওয়াইএফ, টিএসসির উদ্যোগে আজকে আমরা এখানে বাইক মিছিলে সমবেত হয়েছি। এই লড়াই বাঁচার লড়াই, এই লড়াই গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের লড়াই এবং আগামী দিনে কাজ ও শিক্ষার দাবিকে আমাদের মিছিল এখনই শুরু হবে। Rajakhor Okli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.